Oke guys, selamat pagi dan selamat berjumpa di channel Teruskan Berusaha. Oke guys, konten saya pagi ini adalah menoreh getah. Dan baru saya selesai menoreh. Baru saya berehat di pondok sambil saya minum-minum kopi, guys. Jadi selepas ini saya mau kasih keluar itu kantalan daripada tokongan. Sementara saya menunggu itu susu getah selesai menitis, supaya apabila itu susu getah sudah pungut, tinggal mau isi balik itu tokongan kantalan, supaya kita senang mencari kerja seperti potong rumput, menebas kah begitu, apa-apa sajalah. Oke, sebelum itu, mari kita saksikan itu getah yang masih menitis. Oke guys, mari kita saksikan itu getah yang masih menitis, guys. Nah, ini dia, guys. Masih menitis, masih lancar. Baru sampai sini dia punya susu ni, nah. Baru sini. Oke guys, saya mau kasih keluar itu kantalan, guys. Oke guys, sudah selesai. Sila tekan like, komen, share, dan subscribe. Oke, bye-bye guys.